la moisson. Il n'est plus d'aube douce et blanche qui se taise, et sous le ciel s'étend un triomphant décor. Le soleil de midi heurte ses longs cris d'or, à l'horizon dressant une pourpre falaise. Partout la mer écume et se creuse et se tord, au miroir en glacis, des blés couleur de braise, où, presque disparus, noyés dans la fournaise, les fauves moissonneurs lancent la faux quima. Pendant que l'ombre courte des épis, au bord d'un sillon, sous un linge, en sa berce rustique, gardée par un gros chien, un petit enfant dort. Auprès du pot de camp, de la cruche archaïque, et du fruste bissac en toile qui renferme le lard et le pain bis à portée de la ferme. Moisson, grand blé de mes six de retour de moi pressé, à l'infini multipliant vos vagues hautes, frôlant, battant mon front, mes bras nus, mes épaules, grand blé sur mon cœur renversé. Au grand blé plein de vie où je suis enfoui, perdu dans vos soupirs, vos spasmes, votre joie, sous le soleil dardant et le vent qui flamboie. Et, comme vous, par le jour à Dieu ébloui, soyez-moi fraternel. Aimez-moi. Je vous aime. Vous êtes ma pensée future et ma chair même. Au grand blé, vous êtes les poèmes que j'écrirai et qui naissent quand on vous sait. Vous êtes le sang pur et l'élan du désir, tout ce que chariront de brûlant nos artères. Le dur baiser, la caresse meurtrière, tout ce qui fait pleurer et mourir de plaisir. Mon geste impérieux m'adjugeant du bonheur, le vouloir sans merci où se complaît mon cœur, et mon orgueil encore, vous le serez, vermeil, épidressé dans du soleil. Un fleuve lumineux autour de nos endroits. Le tenace baiser du soleil nous dévore. Les champs d'un halo pourpre tremblant sur l'or. Les champs vibrants, crissants, les champs criant de joie. J'ai tant fait éclater de linceul et de lion qu'il n'est plus rien en moi qui soit de l'ombre triste. Comme les blés, les seugles en feu. J'existe, une sève embrasée bat dans mon être humain. J'existe, et ce plaisir formidable m'absorbe de respirer d'accord avec les blés déments, de rester là debout au bord du firmament, avec mon âme ouverte, avec ma chair qui s'offre. Le vent fou dans ses bras violemment me presse, ainsi que les épis tout crépitants qu'il tord, et le fauve et vigoureux soleil me caresse, abattu sur mon cœur parmi la moisson d'or. Ah, plus de droits mensongers de bonheur factice. Le triomphal amour. L'amour brutal me blesse et satisfait enfin mon besoin de délices. Radieuse saison, j'ai compris ta sagesse. Et que le soir où l'on meurt, l'unique remords, atroce, est de songer qu'on oublia de vivre. Et qu'on descend sous terre avec les deux mains vides. Ah, jouissons. Ah, jouissons. Nous qui serons des morts.
moisson. De splendides accords de tous côtés jaillissent. Il semble qu'on entende au loin des chars qui roulent. Clarté de midi par les champs retentissent. Heure de cymbales d'or, éclatement de foudre. Sur la terre exaltée, ses craquants sillons tombe inlassablement de l'or en tourbillon, et l'azur brusquement consumé ses vapeurs déserte l'horizon que mon œil ivre explore. Mais la terre et le ciel, comme un couple qui s'aime, et qu'une étreinte aiguë âprement martyrise, soudain sont parcourus par un grand frisson blême. Force de chaleur, la lumière se brise. Et partout la remplace un hâve tremblement. Tout ce pas m'y jouit, la terre dont frémit le grand cœur véhément, le soleil secoué par un espace minoué. La moisson. Je veux à la saison voluptueuse des blés habiter la plaine flambante parmi les épis affolés au soleil qui les ensanglant. Habiter l'espace en vertige où la clarté s'écroule en cataracte d'or. Terre sur tes flancs agités, sur tes blés au fluent essor. Mon être, palpitante cendre, ardent limon, partage, ô terre, ta jouissance, et mon bonheur humain s'y fond comme un fleuve en la mer immense. Et toi, je n'ai pas peur de toi, criant soleil, dieu furieux, archer terrible, et qui, mêlé au blé vermeil, semble choisir mon cœur pour cible. Mais vois, je t'aime. Je te provoque et m'éteins à travers les moissons augustes où tombent des clartés robustes, où pleuvent des dards éclatants. Pauvre petite Jean, chétivement pensant, courante humanité, comme je vous ignore. Et vous, logis étroit qu'on dresse et qu'on décore, au vol éclos, je vous dédaigne extrêmement. J'habite le soleil, les parfums et le vent, qui s'élancent parfois comme une haute tour, où me balance dans l'éther, hamac soyeux. Ma maison, c'est du ciel. Mon amant, c'est l'amour. J'ai pris pour amis les bêtes et les dieux.